Hello viewers khan, ekta ekdam afsos kuribole khobor ase. Etu hoishile mohan Naga manu ekjon Ludhiana koa Punjab laga ekta dangor city te, tate ekta hotel te ekdam suspicious circumstances te murina paise eneka koina koi ase. Report la hisab te jaise koile, etu Lassiwala Chowk koa area osor te ekta hotel, Hotel Kakar koina, etu Lakkar Bazar area te ase eneka koi ase. Tate tai laga body joa kali la morning te murina paise eneka koi ase. Report la hisab te jaise koile tai la naam tu hoishile Hutovi Sema ase eneka koi ase. Aru tai tu hoishile recently Kashmir te kam kuri thaka, ekta hotel te kam kuri thaka, tate pra kam chari ahina tate etu hotel te, Ludhiana la etu hotel October 7 la din te check in kuri thakishe eneka koi ase. Police khan pra koi ase ki hotel manu khan pra titya suspect kurishe eneka koi ase, kitia tai la dorja te knock kurishe, etu time te tai la side pra jawab naha, etu te tahan suspect kurina hotel manager pra etu dorja tu bhangabo dishe eneka koi ase. Chundire dorja bhangai gusa time te tai tu hoishe koile ceiling fan te eneka tai farsi lagai na murina paishe eneka koi ase. Tai la hat tu, wrist tu hoishile kati na khun khun na pura room tu khun khun thakishe eneka koi ase. Chundire etu piche te etia tate bishi kotha uthi thaki ase. Etu hoishile tai nijor pra murishe na, na manu pra morai dia la ase koina. Etu hotel manager pra logo logo te police station te inform kurina police khan pra bi on the spot logo logo te punchi na tai la body tu hoishile civil hospital te postmortem examination kurile karne pathai dishe eneka koi ase. Officials khan la side pra tu hoishile koi ase etu la opor te tahan investigation shuru kuri dishe koina. Tate la inspector pra tu hoishile koi ase ki tahan etu la khobor tu hoishile hotel manager la side pra paise, juntu tahan tate puncha time te tai la body tu hoishile eneka fan te farsi lagai na hat pura kati na pura room khun khun paishe eneka koi ase. Investigation lua time te room te Aadhaar card pa pra tai la identity tu janibo parishe eneka koi ase. Chundure CCTV footage etia tahan pura check kuri thaki ase eneka koi ase ki exactly ki hoishe koina. Etu preliminary inquiry la hisab te Sema tu hoishile tai etu hotel te October 7 la din te check in kura, tai titia pra ekla thakishe eneka koi ase. Aru tai tu hoishile recently Kashmir te pra tai la kam chari na aha la ase eneka koi ase. Etia karne tu hoishile etu developing story ase, etu laga opor te aro update ahishe koile apni khan ke janai dibo. Hoile bi ekta bishi mon dukh khobor eneka ahi thaka ki mohan Naga manu ekjon Ludhiana hotel te eneka muri paise koa laga apni khan sob ke janai di ase.